Að skoða tvinntölur og fyrsta sem við að skoða bara, hvað er eiginlega tvinntala? Tvinntala er tala sem er á ákveðnu formi. Hún er akkurat á forminu a plus y sinum b. A og b eru þá einhverja rauntölur. Og a hlutin hérna, það kallum við raunhlutan. Og b hérna, það kallum við þverhlutan. Og svo er þetta y. Og þetta I er þannig gert að I öðru er mínus 1. Það er að segja I er eftir rótin af mínus 1. Og þannig erum við komið með eiginleika sem við höfum ekki með rauntölunar. Vinna þess að við getum ekki tekið róta mínustölu, en það er eins og takt að vera með tvinntölur. Nú, raunhluti á ensku heitir real part, þannig að ef ég segi re af tvöfalda, þá segja, er ég að segja raunhluti tvinntölunar og raunhlutin hann er a. Og þverhlutin á ensku heitir imaginary part, Þannig að því ég segi IM af tvöfalt af, þá ég að spyrja hver þverhlutin af tvöfalt af og hann B. Allt í allt heitir talan hérna tvinntala, á ensku heitir nú complex number. Skulum taka dæmi nokkra tvinntölur. Nú, ég geti til dæmis verið með tvinntöluna 2 plus 3i. Það var raunhlutin af tvöfalt af fjáfó 2. Og þverhlutin af tvöfalt vaff er 3. Og ég geti verið með aðra tvinntölu, ég geti verið með tvinntöluna 1 mínus 5i. Þá myndi raunhlutin vera 1 og þverhlutin er þá mínus 5. Þetta við tökum formerki með hérna í þverhlutana. Nú, við getum verið með raunhluta 0 eða þverhluta 0, til dæmis geti ég verið með tvinntöluna 2i. Þá er bara raunhluti tvinntölunar er 0 og þverhluti tvinntölunar er 2. Við gerum sérst þetta ekki greina með hvort við skrifum 2i eða 0 plus 2i. Má skrifa þetta svona, en við sleppum því að skrifa þegar það er 0. Og svo get ég verið með tvinntölu sem hefur þverhluta 0, til dæmis 7. Þá er ég með raunhlutan 7 en þverhluta 0. Sem sagt, hér hefði ég mátt skrifa 7 plus 0i, það hefði ekki verið mikið, enginn verið munur á því. Og við sleppum við að skrifa þegar 0. Þannig að við sjáum þarna að allar rauntölur eru tvinntölur með þverhluta 0. Sem sagt, rauntölunar eru hlutmengi af tvinntölun. Og sem að þetta er merki sem við notum fyrir tvinntölur, þetta er merki sem tákar mengi allar tvinntölunar. Þetta er hennar sé fyrir komplex. Og Svo þegar við erum með tvinntölur, þá erum við með eitthvað sem heitir samokatala hennar. Samokatala tvinntölu 2.14a plus y b er skilgreind sem sama tvinntala nema bara með neikvæðan þarfluta. Og til að tákna þessi samokatala, þá gerum við svona strik yfir a mínus y b. Þannig svo ekki ykkur dæmi. Ef við erum með 2.14a fyrir aftur og 3 plus 2i, þá er samokatala að tala hennar 3 mínus 2i. Og aftur ef við erum með tvinntöluna seta er aftur og 9 mínus i, nú þá er samokatala setu 9 mínus mínus i eða 9 plus i. Nú skulum við kíkja á nokkrar frum aðgerðið við tvinntölur. Það er við að byrja á að sýna hvernig við leggjum saman tvær tvinntölur. Þá tökum við fyrst tvær tvinntölur, við að taka tvöfalt aftur, þá a plus y b og seta þær aftur x plus y upsilon. Þegar ég legg saman svona tvær tvinntölur, þá gerir ég þannig að ég legg saman raunhlutana og svo legg ég saman þverhlutana. Þannig að nýja tvinntala mín 2.8 plus seta er með raunhlutan ax og þærhlutan a plus x fyrir geði og þærhlutan b plus uslan. Ef ég ætla að draga þær frá hvora annari og þá dreg ég bara raunhlutan frá og svo dreg ég þverhlutan frá. Sér svona. Nú, ef ég ætla að margfalda tvinntölu. Þá fyrsta sem ég ætla að taka að margfalda tvinntölu með fasta.
gerir ég það einfaldlega við að segja k sinnum tvöfalt af. Það þá k sinnum a plus b. Og þá drýta þetta bara eins og liði hérna og margfalda fasta með hvort liði fyrir sig. AK plus YK. Þegar við tölum rauntölur þá tölum við eitthvað sem heitir margföldunar hlutleysa. Það sem tala sem að margfalda rauntölur með og fær út sömu rauntöluna. Og fyrir rauntölur þetta talan 1. Þannig að við segjum einu sinni 5 og þá fá ég 5. Og hérna teikna hann aðeins að skrifa mig. Einu sinni 5 verður 5. Sem sagt, einn er markvöldunar hlutleysa. Í tvinntölunum þá er einn líka markvöldunar hlutleysa. Þannig að einn er markvöldunar hlutleysa bara fyrir tvinntölur og fyrir rauntölur. Nú, pröfum þá að markvalda tvær tvinntölur saman. Ég ætla að sést að margfalda tvöfalda af með seta. Tvöfalda var tvinntalan a plus y b og seta var tvinntalan x plus y uslón. A, b, x og uslón er allt bara hverju rauntölur. Og þegar ég margfalda saman svona tvær tvinntölur, þá margfalda ég bara eins og ég sé að margfalda upp úr svega. Ég sé a sinum x, ég sé a sinum y uslón. Ég ætla að gera það fyrst. Svo segi ég í b sinum x og í b sinum y upslun. Þannig plus í b x plus í sinum y er í öðru b upslun. Nú veit ég að í öðru er mínus 1. Þannig að þetta hér verður mínus b upslun. Og þegar við erum að skrifa tvinntölur, þá viljum við alltaf hafa raunhlutan sér og þverhlutan sér. Þannig að ég tek saman raunhlutana. Þetta er rauntala rekkit í og þetta er rauntala rekkit í. Þannig með ax mínus b upslón plus y sinnum þessi liður og þessi liður. Ná, fyrir geði. Jó, þessi liður. Þannig a upslón plus b x. Þannig að staðan fyrir að muna hérna, að þetta verði niðurstöðan með tvær tvinntölur og þá margfaldið bara eins og séu margfaldið upp á sviga. Nú gilda helstu reglu sem að gilda fyrir rauntölunar líka hér fyrir tvinntölunar og þetta eru víxlreglan, þannig að vaff sem tvöfald af er jafnt á tvöfald af sem vaff fyrir tvinntölunar, tengireglan gildir þannig að ég má skiptir ekki máli hvað röð ég margfaldið saman og dreifireglan gildir, ég má margfaldið inn í sviga margfaldið lið fyrir lið Nú, við skulum skoða í staðum fyrir að margfaldið bara tvær einhverja tvinntölu saman, prófum að margfaldið saman tvinntölu við samungatölu sína. Segi tvöfaldaf sinum samungatölu tvöfaldaf. Nú, þá ég með a plus yb sinum samungatölu þessari tölu. A mínus yb. Við margfaldi upp úr svegunum eins og ég gerði það með margfaldurina. Segi a sinum a. Ég segi a sinum mínus yb. Ég segi yb sinum a. Það segina. Og ég segi y b sinum mínus y b. Þannig að mínus y öðru, b í öðru. Við sjáum að þetta verður a í öðru, þessi liði stýttast út og hér ég með y í öðru sem mínus 1, þannig með mínus mínus 1 sinum b í öðru, ég með plus b í öðru. Og þetta er oft þægilegt að notfæra sér. Þá skulum við snúkra deilingunni. Ég er að skoða deilingu með rauntölu k. Ég sést með tvinntölunum mína tvöfalda ég deili með einhverju tölu k með a plus y b deilt með k þá er raunhlutin á þessari tölu er a deilt með k plus y sinum og þverhlutin fyrir ekki er b deilt með k þannig ég má deila hérna bara eins og venjulega algebru nú ef að við erum að deila með tvinntölu þá horfum við þetta eins og þessu við við erum með til dæmis seta deilt með tvöfalda x plus y upslun til með a plus y b og hér gæti maður kannski frestast til að deila x með a og deila upslun með b en það væri algjörlega á móti öllu sem við þekkjum í algebrunni og alls ekki rétt það sem maður gerir hérna að segja ok, nú erum komin nýja tvinntölu hérna
þessi hérna nýja tvinntölu. Hver þverhluti hennar og hver raunhluti hennar? Til að komast að því að þeir reyna að skrifa þetta að þetta sé ekki tvinntala fyrir ofanstrik og tvinntala fyrir neðanstrik. Og ég ger það með að margfalda með samokatölu því sem hérna undir. A mínus y. Þannig að við sáum hérna rétt á undan að þá fæ ég út rauntölu. Ég fæ hérna, ég margfaldi upp á sögunum hér, fæ ax. Það taka strax hinn raunhlutan, þannig að e í öðru í mínus, það verið plus 1 og ykslan b. Plus y sinnum ykslan sinnum a og y sinnum b. Nei, b sinnum x fyrir ekki. Og undirstriki vorum búin að skoða að þetta hérna tala margfalt og kalda með samokatölunni verður rauntala raunhlutin í öðru plus þverhlutin í öðru. En núna get ég sagt að x plus y slóum b delt með a í öðru plus b í öðru skil sem sett raunhlutan fá þærhlutanu. Þá þetta raunhluti nýju tvinntölunnar og þetta þærhluti nýju tvinntölunnar. Ég lokið til að skoða margföldunar andhverfu fyrir tvinntölur. Nú, fyrst að við tökum bara rauntölu k þá ef ég margfalda k með 1 á móti k þá veit ég fæ út 1 1 á móti k þess vegna margföldunar andhverfa við k hvernig ætli þetta sé fyrir tvinntölur ef ég segi tvöfalt af ferhyrningur tvinntala þá tvöfalt af og ég ætlaði að finna eitthvað sem gerir þetta 1 þá sannarlega það 1 á móti tvöfalt af En þá spurningin, hver raunhlutin og hver þverhlutin í þessari nýju margföldunarandhverfu, þessari hérna tölu? Til að finnast út úr því, þá þarf ég að margfalda með samokatölunni, fyrir ofan og neðan strik. Þannig að þá veit ég að fara raunhluta hér og tvinn til hérna upp á striki. Þannig að ég segi, ég með tvöfald áfalla, ég láta bara standa, ég ætla að skoða hvernig þetta hérna lítur út með einna móti tvöfald af. Sinnum tvöfald af samoka, sinnum tvöfald af, delt með tvöfald af samoka. Það sérst með a mínus yb, því að tvöfald af var akkurat tvinntalan a plus yb. Og ég með delt með tvöfald af margfalda með tvöfald af samoka tölu, þá a í öðru plus b í öðru. Nú þá ég með raunhlutan a delt með a í öðru plus b í öðru. Og þverhlutan mínus b. Delt með a í öðru plus b í öðru. Skulum hafa mínusinn hér, þá get ég sagt þetta raunhlutin og þetta hér þverhlutin á margföldunar andhverfunni. Þetta eru svona helstu grunnaðgerðir þegar við erum að vinna með tvinntölur.